Маркачик аалның пасталығ школазы ӱгренҷілерге ізен пастағызын 1999 чылда асхан. Ағас турада пу тусха теере килкім тыхтағ тоғыстары апарылбаан. Че пӱдірігҷілер ӱгредіг учреждениезінде пол парыбысчалар. 2 чыл мының алнында школаның хыры алыстырылған, чылығ пирҷең системаның чардығы наачылал парған. Ідӧк наа котельный пӱдірілген. Хысхыда класстарда уғаа чылығ полча. Че пу тусха теере ӱгренҷілерге тасхынға сасхар чӧрерге килісчең. Пу наада тізең ол сурығ пӧгіл сыхты. Маткечігдегі паза Пии аймааның ӱс аалның школаларында городтағы осхас оңдайлар кирілер. Ол кирекке республика паза аймах бюджеттерінең 1 миллион 750 муң салковай позыдылған. Улуғ нимес тураҷах школа хоза пӱдірілче, сағам улуғ тоғыстың чардығы ла иділ парған. Трубалар тартылар, чир хазылған, септик тимде. Пузаркинзер, ниме, хайди даа идерге сағынмалтырлар. Мин тіпчем, хайди, пістің мына мында самый парадный вход полча же. И анда анаң мин оларға кӧзіткем, хайди піске килістіріп полар, орын тапхабыс анаң, анда ниме пістің, ниме, мының алнында палалар кӧп полғанда, анда класс полған пістің, анда ойнаҷаңнар палалар нимеге. Ам пала ас пол парғанда, пістің класс ещё, ниме, халған пір класс. Піс аны андар килістіре идібіскебіс. Маткечігдегі пасталығ школада ӱгренҷілер саны чылдаң чылға хызырылча. Аалда тоғыс чоғыл, чииттер паза ортын частығлар пасха орыннарзар кӧсчелер. Ікі ле чыл аразына 10 азыра пала парыбысхан. Іди наа ӱгредіг чылында ӱс ле ӱгренҷі полары кӧрілче. Че пасталығ школада ідӧк сала кічіг частығ палалар пілістер алчалар. ФГОС-тың программазынҷа пастағы классха парған пала хығырып, сан санап пілерге кирек. Іди пӱӱл андағ прай 11 иркеҷек школа иркінін алтир. Іҷе-пабалары ағыл салчалар, анаң 3 час пазынаң килчелер олар. А 3 час аразына ол палаларның же туалет парарлары килче, андар-мындар, кӧнік биотуалет, ол піске килістіре нимес, аны палаларға сидік ӱгретче, позын, а ол палаларда нянька чіли, а пістің нянька андағ ниме чоғыл ставка, прай воспитательдің тоғызына кірчеткен. Пӱдіріг тоғыстарын «Строймонтаж» пірігіс апарча. Наа ӱгредіг чылы пасталғанҷа тасхынға чӧрҷең чылығ орын тузаланысха кирілерге кирек.